Hanyamai boto onido taringo tu podai manang nasiat debatai manang nahu hatahoni sian rohakku sadiri songon nanido ni surati akka batangai na mangulu do mabaor sian pamatang ni na porsea diau haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami, sai patogu jala rajai marohanami marhite-hite todim, asau lohami manangi hot dohot majalo hatam, sai pahot mahatam di bagasan rohanami, asalam ibaru jala lambadia rohanami, sayurupi ma asalam marhaposan hami tu anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Asa jumpa kami hanguluan saliling nililingna. Amin. Epistel di pertanyaan tabor nginon tersurat mai di Job 42 ayat pitu sahat rodi ayat 10 pitu. Job 42 ayat pitu sahat rodi ayat 10 pitu songonom madidok. Jadi dung di hata hojahuba akka hata odeng tu si Job ninna jahuba ma madok si Elipas sia teman nunga tung marsigor-gor rimas humidaho dohot mida ale-alem si dua halaki
ai dang hata sitong di pabuahamu taringot tuau songon na pinabuani naposokku si Jopi nuaing pe buat tamu madihamu pitu lobu tobur dohot pitu biru-biru tunggal jalalau mahamu manopot naposokku si Job asa dipilih kamu sada pilihan situ tungon manguras hamu jala ditangyakon naposokku si Jopi hamu jadi tatapukku maibana gabedang bahenokku tu hamu hobar tu haotoon binahen munai aidak kata sitong di pabuahamu taringot tuau songon na pinabuani naposokku si Jopi dungilau masih eli pasiat teman dohot si Bildad sian sua dohot si Sopar sian naema jala di bain nasida ma hobar tu hatani Jahoba tu nasida jadi marpamuati marohani Jahoba ala si Jopi dungi humosing ma di bain Jahoba parsorion ni si Job ujuna martangiang ibana mangodihon ale-alena jala nasa arta na di si Job na julu silopik dua ditabai Jahoba dungi robema sude haha anggina dohot akai botona rodi sude dongan nama gudang manopot ibana laos mangan sagu-sagu rap dohot ibana di bagas jabu jala didok hata sipir nitodina huhud diapuli ibana taringot tu saluhut hina mago napi naroni Jahoba tu ibana jala dilehot be tu ibana sakesita dohot titin sere sadabi dungi gumodang di pasu-pasu Jahoba si Job ujungna sian nanamulana ai 10.000 biru-biruna 6.000 untona 1.000 pasang horbona jala 1.000 haludena boru-boru tubuhmu sepi tu anakna dohot tolu boruna guarni boruna si hahaan ima si Jemima ya guarni si paidua si Kesia ya guarni paitolu si Keren Hapuk dungi disadok tanoi danga dong jupang parupuan songon hinauli ni boru ni si Jopi jala dilehon amanasida tu nasida hauma bangunan di tonga-tonga ni akka iboto nasida dungi mangulu dope si Jopi 140 tahun nari gabe sanga dope di ida pahupuna dohot ninina pola opak sudut dungi mate sarimatua ma si Jopi jala mahap rohana di hanguluanon ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa amen. Oh
Asini roha madihamu doho dami nasihat debata amata marhiti-hiti Yesus Kristus tuatai. Amin. Oras madihita hata nitu hata ujahan jamita di pertangyangan borginon tersurat ma di Yohanes bidudua ayat sada ro di ayat 12. Tajahama turbukta songonomma didok desi dungi patuluarihon adong ma namerbagas di hutakana na diluat Galilea jala disima ina ni Yesus alai dohok ma Yesus rapon akka sisiana di pio tu pestai. Jadi dung kurangan anggur nasida ninna ina ni Yesus ma madok ibana dangadong anggur di nasida alai ninna Yesus ma madok ibana marhua hotuau inang dang dope roti kiku dunginin na inanaima madok akka perhubas manang dia dohononna tuhamu bain hamuma alai mangihuton adat perburion ni halak jahuri adong ma diri disi onom gusi maneng hudun batu siat-siat dua ro ditulu poting dungi ninna Yesus ma madok nasida goi hamuma akka gusion aik jadi gok situtuma dibahen laos didok muse tuibana tawi hamuma siani dungi buan hamuma tuduk muna jadi di buan nasida ma alai didai iduk ni akka perhubasima aeki naung gabe angkur jaladang di boto harorwana alai holan akka perhubas namanahui aekido ubotosa gabe di zuma panguli jadi ninna mamadok ibana saluhu jolma mangalihon perjolo anggur na duminggan dungpe butong halak asa dilehon na humura yaho di bioporo anggur na duminggan ro dinuay asa ima tadda na perjulu na binahin ni Yesus di hutakana na di Galilea papatarhon hasangapon nai gabi porsia ma akka sisiana di bana dung salpui tua mai bana tu Kapernaum rap dohot inana akka hagina dohot sisiana laos mian maneng piga ari disi ola nido saha ni turbukta kadongan saha porsiaon di bagasan tuhata marhite-hite pertanyangata bornginon dohot tuari minggu hata ni debata manaing perminggotai martopik mai mangaraduti adat maneng bahasa Indonesia didokon melestarikan budaya melestarikan budaya sedia do haroroni adat maneng budaya sia jolma doi jumulo di toppa debata ima namar bisuk doho namar habis tara na mempunyai pola pikir maneng akal budi jadi marhite-hite ima
di paradopon dengan najolma lau ima gabi adat somod dia si Adam maparadopon dengan saripena si Hawa ima adat, hasil dari akal budi pemikiran manusia itu sendiri. Jala tujuannya adat tongdo nadenggan buahama asa maparadopon dongan hobar tulas niroha nasihat debatak alanido hita satu pertikianon adong bidu hita adat di tonga-tonga ni parugamaon, adat di tonga-tonga ni suku budaya, adat di tonga-tonga ni pamarentah maneng konstitusi kenegaraan. Jadi sudido jolma mempunyai hasil dari akal budi, songon dia hita memperlakukan orang lain. Ido adat. Songon dia hita meparadopon halak. Imas sebagian daripada adat sosial. Adong dope aka adat nomor hadomuan tu aka napinatu panijolma maneng alat musik itu bagian adat istiadat. Maneng aka hudulan di tonga-tonga ni hapatakon adat mai adong hudulan ni buru, adong hudulan ni hula-hula, adong hudulan ni dongatu adat mai marmacam doi sarupa do hudulan nai sarupa alai parulauna maneng maknana fungsina di tonga-tonga ni nahumaliangi berbeda-beda. Boha buru memperlakukan hula-hulana, boha dongat tubuh memperlakukan aka namar maharangi, boha hula-hula memperlakukan aka buruna. Songoni manang sebaliknya. Ima adat istiadat. Jala di bagasan turpuk tahun didokon lestarikanlah aka adat na berhubungan dohot sosial bahwa kita memperlakukan orang lain. Jalan molo didokon di halak Batak na sumaradat indah tersugudur wata. Na somarugama indah dang pola-pola dia rohata disi. Ale molo didokon la sumaradat do haruaon. Terbigi si pariona termuruk deh. Alabwa ahla hubungan sosial, hubungan memperlakukan orang lain. Adong domar macam-macam asa Jepang akana sinakapanna. Molo na jolo na tua-tua, molo ro anakna bapana yang manguli na mawina. Bawa mapang tuson parum naneng parumanina. Adinga mabuanomu patadahonomu berjulu tu habi. Ba itu tuh marina. Terus sengaja ro naneng simatuana burui mabahen sapu barat di dalani maneng dipitui. Molo ilakai do arak tohoi bah parumain. Kunak pola lului mana singin. Aladang meradat. Alai moloi tor dibuat do di pauli yang anana idia don tempat neon naboru. Mada buharona kikina. Itu ripilih di ima. Dak pola joon nai maneng namorari buruni sei. Sa dirajak do hita sa lepel do daw
wala ni bereng sian parangenai ngama toy mabia buam marpesta mahita ina ima tujuan adong kebiasaan yang diberlakukan songon adat adong do bermacam-macam adat tetapi pemahamannya sama. Molo itu molo kubur jolma si majujungna tu barat. Dia molo heraja jongjong mana menghadap matahari. Ale molo dulu sanggul berbeda. Tu dia do si majujungna tu timur. Dia molo jongjong namod dingi ipudima matanya hari. Jadi berbeda-beda, alai tujuannya sama. Molo satoba madokon asal saya manatap tu hati urun. Molo sian dulu sangkul madokon asa namar haroroan sian hati urun do ibana. Dia bermacam-macam. Cuma tujuannya sama. Asa dihanguluhon jolma na mangulu ima hati urun. Anggotu namod dingi dang adong be. Asa dihanguluhon jolma na mangulu ima hati urun terang mederang. Songo turpukta takas doi dokoni asa gawe jolma namar hati urun. Jadilah terang dunia. Gurang dope aka adat na tabotong na boy berbeda-beda tapi tujuannya sama. Berbeda-beda alai tujuan na sama. Ada ni samosir tu ada ni tutuba berbeda. Jadi molonga merenang berhula-hula boru samosir tutuba. Ulu marepot na merhusip maneng na merhata sinamot. Dia ulah nonton. Dia hutonon. Ipaksa pertuba ikon hamido ba. Hamido bulahan amak. Didok kon persomosir bahula-hula muna do hami kon hamido persangapon muna enak. Terkadang ngolo do loja akan tua-tua padomu-domu honaka prinsip na berbeda-bedai. Tapi hanya tujuannya sarupa. Asa terjadi ima namarsi persangapan antara naing boru dohot na naing hula-hula. Jadi ise na mengalah, ise na mundur, ise na boy memaklumi, totuna dengan mai ala dihuhul ni hatani Tuhan. Jadi marhiti-hiti mata kasma turpuk tahun Yesus rapak do inongna si Maria inana doho akahanggina songoni nang murid-murid Tuhan Yesus maning sisianna ro tu pesta na adong di kana adong manguli di si bahasa izu na sida didokon akan nabisuk na pesta jonok no pe per pemilion ni Yesus dokot namar pestau. Jadi sehingga halahi di jauh dipio diundang tu ulau ni. Jalabui biringotai ala diboto si Maria maneng ina ni Yesus situasi dapur dang adong be anggur. Jalai si Yesus mangalu-alu may bana. Buanamon ahana nang bahenok kutuho ina Jesus tu inong na mananginang nay dang rorope tikiku din disima berengota sada istiadat ni akan namar maharangi manang merpamili adong niat di si Maria maneng ina ni Jesus naing mangurupi na marpestai.
Jadi marhiti-hiti ma turpukta paingoton hita ratu aka adat istiadat ta noaingon. Ena gudangan jolma rotu pesta amplok ko kosong ibai. Amplok na. Ya raya lami hamunai aka ruas neuria. Aka nong hiama jalo tupak. Gudang dui ditiki manguliau arong may 15 kosong amplopi. Puasa terjadi ala holan na mangihuton pesta ido mana dang nabi notoi ati narong do uti-utian siani setiap marpesta ho ikon amplok kosong do bainomu asa terjaga na di dompet mi dang binoto tuntutan ni hasipi lebih guon na adong dipelihara ibana hagugon di pertibion. Jadi setiap marpesta ikon amplok kosong bainomu dang binoto ati nasongonido alay na pasti siat turpuk taon anggo inani Jesus dirupi do na marpestai. Diurupi dilului dalan bohado carana asaboy dengan pesta sadario alani dorongan ni nasongoni gabe memaksai mana tu Jesus arung dotong songoni alani kebutuhan ni portibion daw ay hula-hula ko na marpestaon gabe memaksai mana tudonganna dison si Maria memaksa tu Jesus baim maina alani ido kon Jesus dang roro petikiku asa sadar si Maria bahwa Yesus adalah anak Allah bukan anaknya sendiri yang disuruh-suruh. Asa sadar si Maria bahwa mujizat bukan ukuran dari perpamilion. Maneng mujizat yang diatur-atur. Adong pertikian na akan datang pendeta ST dari Jakarta membuat mujizat di stadion Pontianak. Ina terlau sudi parhaka BPTC. Asa adong terjadi mujizat ina rohana ngalilingaw marsahit asay tangyakod jauh akhirnya gawe maralo turturpuk taon Jesus tidak pernah merencanakan mujizat menentukan waktu jam 1 sampai jam 3. Gereja-gereja yang lain dang na menepelehon hita manang menjelekkan banyak yang buat seperti itu. Mujizat akan datang dari jam 1 sampai jam 3. Tapi bagi orang Kristen yang beriman doktrin HKBP setiap saat datang mujizat di dalam hidupku. Di ngolu tahun holam marhosa pihita itu adalah mujizat Tuhan. Mujizat Tuhan dipahami halak pada muhon na dugul-dugul nang putus. Tapi tongdo dibanguni binereng rumah sakit Kristen. Moloboy do holat tangiang mujizat bahasa pola terbangun rumah sakit. Jadi neng takas turpuk tahun paingoton tu kita dipaksa si Maria. Mujizat tidak bisa dipaksakan. Memohon kepada Tuhan bisa. Suatu martang yang kita tutuhani tak paksa Tuhani. Songon si warisman do tahe. Jika tidak menang nomor 2 ini
pemilihan presiden atau hari dan adong benama no baho Tuhan de bana. Jadi kepamona ngommu do dia memaksa Tuhan. Dan ada nih hak Kristeno nih. Dan ada nih hak Kristeno nih. Merhiti-hiti terpuk tahun agom mujizat Yesus sudah tahu di mana dia membuat mujizat dan kapan dia melakukan mujizat. Tanpa disuruh Maria pun dia akan melakukan mujizat. Jadi merhiti-hiti terpuk tata kasma dihaholongi Yesus do HP adat. Ai gabe geor maanon na dipestai molo so cukup anggur. Gabe gutur manon dia pestai. Gabe hailao mai molo hurang si panganon. Basa hurang no ay ngati. Habe molo hitam marpesta ngata boto udangat dah. Onom ratus udangan hali dua bata bayi satu ngasiani muse. Onom ratus 1.200 400 mamsi tabana. Ibae mai itu si panganon dang tau hurang bina. Alai di son hurang. Puasa hurang. Nah hurang do hepeng ni panguli. Mana yang nah hurang do persiapannya. Sebenarnya daw. Nagabi gudang do jolma ro tu pestai ala di si Yesus. Berbondong-bondong jolma. Tulau ni ala ro Yesus tu si. Lahom baritahon barita nauni. Jadi otomatis hurang. Otomatis hurang. Nang dohonon nasihat terpuk tai mulu maradat hita ba tapatu pa maakana denggan di tonga-tonga di akapestata ganup mersada-sada na tolap tatuhuk unang atong ala ada ni alahan tabereng lekapusi 5 lauk meragam muse buah ikut tusi hita medem dah otik doh godang asal maibana makamoleti usaluhu na itu Tuhani hasangapom may di Tuhani. Jadi marhiti-hiti turpuk taon takasma aka adat hapatakotay godang do penamaralo tu hata ni debata naking namarhadomuan nama ralo tu hata ni debata akan nama baing garam maneng sira tu bake nama makulingi namoding maka tahatai halahi gurang dope kana hurang nama baik bibil tu potin namoding asang jahazahaun na indang mulu budi pimajahaw nga do akalan nasing nai yado binerengi di media sosial di Facebook arong namoding do motor na ditanom nang buah do no aing naroha habe buiro pakyon ni akageleng narai alai dohok motor na asa tadda na adong mungkin alai dang binoto adat nasida alai na pasti turpuk ton paingot tu hita molo adong lope adat istiadat namaralo tu ugamota tu ajaran ni Tuhani. Jadi tujuan ni adat naking pola pikir manusia budaya manusia ima lau pasanga goar di debata lau paulihon padingkaton hubungan do halak nasik hanggi iboto dahula do akalan nasing nai pajuot ta songon halak bata gawi pakiot ta mai hasangapon tu debata
Dang ala nama biar kita sotung dang roso gotong mangulosi berenaon gabi son nai pasangap-sangap daw alai sudina taulai ima pertanggungjawaban tu Tuhani jala ido gunana turpuk tahun madokon lestarikanlah budaya dipahebang ma aka ada istiadati hobar tu hatani debata asalam tiur asalam denggan asalam tambah semangat berhubungan antara pemilih ganu bersada-sada molo tapake aka uning-uningan songon musik nadong di gereja taun ay ada istiadat doi tapake mai tu hasangapon ni debata najolo tagading dang bui masuk tu gereja ala diangkapi sebuah alat tradisional manobabigu do gitar dang bui itu gereja ala ipake marmitu sonari nungai tapake bei tau hasangapon ni debata jadi sudi ada tai nai magabi dalan laho memberitahu berita nauli. Jadi molo tapake noaing partikieto mabegi hatani debata, na pasti ulah honota hatani debataon dia kaada taido. Adia mai adati imana king boru tu hula-hulana disima pakion na hatani debata. Ibana tu hahangkina pakion na mahatani debata. Jadi perbuihonot hatani debata natabigi ganupari ganum tiki gumudang doi pakiota di adat istiadat ni habataku. Jadi nang bertentangan HP adat tai dot hatani debata bakkan sadalat doi berbarengan doi jalan molo adong na hurang di ada istiadat kebiasaan ni hita jolma disirami firman Tuhan ma asa di bagasan harameo marhite-hite ma turpukta paingoton tu hita adong disi molot hita acarata adong tudu si sebagai orang Kristen kita diajak untuk memperhatikan adat dan budaya yang berbentangan dengan Tuhan dan yang seturut dengan Tuhan. Ulah honot tama nasa turut dohot debata. Napaduahon menggunakan potensi adat budaya untuk pelayanan di tengah-tengah gereja. Budaya di tengah-tengah gereja. Biasa doi. Mulu marga pasaribu di Jerujon pedita naraji dan akka pasaribu marminggu. Dohok boruna. Pakeo mai laho memberitahun berita nauli. Songonido nameragam. Molo apala pemilina anggota maneng ketua di tonga-tonga ni punguani itor sehubas dui lama kobasi. Alaba disima pakiota mai lau memberitahun berita nauli. Namangihon lestarikanlah budaya Batak dalam segala hal dibarengi dengan firman Tuhan. Molo di HKBP nunga adong pesta kotilo. Najului tikisuarong dope hakristeno di Tuba maneng di Hutata ibu napasogit tubi gudu isobaho ni. Sonari nungai pakke bei tu debata. Marsangak ma Tuhani. Namangihut yang turpukta songon aka diskusi ni aka perhalado di namar sermoton hatan itu hano kami adong beberapa na pinasaha ni akadongan perhalado kebiasaan ruas memang tujuanna tutuhanido ima madokon
biasana molo Kristen hita martangiang mahita. Abi siarong dobe hita nangakarong ata madokon martamiang. Martamiang. Molo martamiang berarti setara masih tami-tamian. Ipasahaton, ielusi ipasahaton masih halus-halusan. Jadi hataon dipergunahon tu si pilibigu. Jadi asa taknas marhiti-hiti nang di ajak hita asa tapakke martangiang Tuhan yang mendengar. Namangihop muse di tonga-tonga ni ngoluta naolo bertentangan ima diaka ngolu si ganupari. Nah dipakai adat istiadati digijang ni saluhut. Digijang ni aka maneng igijang ni hata ni debata. Jadi takas asa tapariahi firman Tuhan yang menirami ada istiadatai. Jadi molo merbeda aka adati aka pola pemikiran ni ikon hata ni debata do ujungna. Jadi terupuk tahun pengotot tu hita adong tulu. Lestarikanlah budaya Batak dalam segala hal dibarengi firman Tuhan. Pergunakan adat istiadat untuk memberitakan firman Tuhan. Baru na mangihut taluluima na bertentangan doho hatane bata dia ada istiadat tai. Unang taulahu ni. Na marharumuan tu hatane debatama tapake. Sebelum so ditutup wingok muse tonani parsermono ni sedenai habe asa tapakke ma ulosi songon mabahin asalas daging dang na mangalinggomi todita unang gabi anti hita tu ulos tatutungi ulos ta daw malah tapakke mai molobui gabi dibai ni aka rokna maneng pahianna maneng saledang na ganupari asa terpelihara melestarikan adat Batak jana gabe gok maneng gabe sejahtera aka partonun akapartonun na di samosiran na di tarutungan alabua halak Batak semua memakai ulos diaka pahian nabe soni mara carata lau mengurupi akadongatta nasabang sobata jalan-jalan tatong melestarikan budaya Batak maneng adat Batak. Jala molo tapakke pesudi digijang ni saluhu nai imanangking namar haroroan sian hatane Tuhane tapar wihon hatane Tuhani dia kepergulmiton ni ngoluta dohot diadat dohot di budaya nadong dihita amin martangiang mahita Jahuba debata amanami nabarhabangsa di Banua Gijang mauliate matuhan di bagasa tikion boy hami dituturiho dinasa pangalakayon ninggulu nabi khusus namai di bagian diakonia bersosial di tonga-tonga ni adat budaya nami songon halak Batak kami
hatami paingoton hami asa huangulo kami adat istiadat nami laos gabi hasangapun di warmo jalahu parangyo kami i dang ala nama biar hami tuuhum ni habatakon alai ala nahuboto hami do adat nasian hodoi jala dituturi diajari hodo hami mangulahoni marhiti-hiti adati boy ma hupatariason hami hatam nabadia alamar ningok do hami oleh Tuhan di tonga-tonga ni huriam hatami terberita laos di akka budaya nami ada istiadat nami hami maperwihoni jalan nuaing oleh Tuhan mulu adong pe ada nami ada habatakon nung ngasai hupuka hami marhiti-hiti namar tangiang tuho adong na terdidi di patupah ada istiadat desi jumulu do dibahen pertangiangan dia kanai sidi di namar hasohotan do dia kalan na asing pe namar ulang tahun karena marhori-hori dinding sudina Tuhan ada istiadat nabi nunga sejumulu hubasanga kami kuarmo ala porsia hami marhiti-hiti do tuturom hami mangulahon akka adat istiadat nabi namaragami asal nang lilu hami alai asa tiur marsangap ho jelalasma rohani saluhutna akka hasuhuton di tonga-tonga ni akka ulauni asimaroham malijahuba tungtod dimima mangurupi hami manugu-nugu hami asaboy huparbuyo kami hatam nabadiai marhiti Yesus Kristus Tuhan nami asimaroham amin maredde mahita Pasada marohata martanyang mahita. Ali Tuhan debata Jahoba para siroha na sumurung na marhabangsa di benua Gijang peho ali Tuhan jonok doho di nama jo guarmu di bagasan bornginon ali Tuhan di bagasan pertanyaan nami na pinatupani huriami hujau hami guarmu nabade ali amang nama kamaulate hon sude aka
dengan basa dot asini roham. Naung pinasahatmu tu ganup hami ruas ni huriam. Nang adong di bagas joroon, suak songonim ale Tuhan aka dongan nami nasoro nasoboy ro tu ingan nanon tu bagas joroon, na mangihuton pertangyanganon ale Tuhan di ganup bagas nasidabe. Mole ate madiho ale amang, didenggan ni basami na pinasahat mu Tuhami. Di bagasan hahipason do hami ali Tuhan, roh hami sian ganup bagas nami. Buih hami tutu manghuton pertanyangan di tikion. Holan asni roham do liamang di hami. Jalan apos do rohanami, todim na badiai, na maringan toktong di ngolu nami. Khususnya di bagasan bornginon ali Tuhan. Napos dorohan nami ho nama perbadiai rohan ang pikiran nami ganu marsada-sada. Tuhan nunga hubege hami behatami na pinatol hasni amang padita na posomi takas tutu paingoton hami di bagasan tikion songon huria Kristen Batak hami ali Tuhan. Nasay toktong domangulahon adat kebiasaan nami di budaya Bataki. Tuhan sian hodo sa luhut nai. Hodo na mangalehon itu bangso Batak. Itu bangso nami nang ni pasu-pasumi. Alani Tuhan. Ajar mahami marhitetodim na badiai mangulahoni di parnguluon nami. Saluhut na ali Tuhan, sian mulai sorang hami nunga di bagasan adat nami. Saha tunam marujung hami di jauho ali Tuhan, tong do hami di bagasan adat nami. Ali Tuhan ajar matutu hami, asa hulau kami i hobar tulomoni roham. Sudema parngulun nami ali Tuhan di bagasan kebiasaan nami i lau pasangap guar munabadai. Jalahuhu Tuhan lau para raton baritam nauli i di bagasan portibion. Ali Tuhan nahurang malo hami ali Tuhan mangatusi i. Alani hupangido hami matodimi Tuhan na mangajar-ajari hami di ganup parnguluan nami. Ali Tuhan di bagasan tikion, hubuak kami matutu na posomi amang padita pasaribu dohot keluarga tutangam munabadiai. Asasay homa toktong na mengaramoti nasida, panguluan nasida siapari, nang diulaw nasida peli Tuhan, nang diinang pe Tuhan, nang dianakon nasida, setoktong di bagasan hahipason. Jala tabay bisu protapistaran na senhoi itu amanami, asasay toktong Tuhan lam marbungaran tutu hatami di pasahat nasida tuhami akar ruasmon jalahami pesudi ruas ali Tuhan say masihol lau tumangihon hatami jalahu hangulok kami ali Tuhan di ulon nami siganupari ali Tuhan di bagasan mornginon ubuak kami matutu di tangyang nami ruasmi saluhutna mangna di dia piali Tuhan di bagasan tikion hupasat kami matutanganmu na badiai molotung nasida diakaulon nasida pargogoi parbisuki jala pasu-pasu toktong nasida molotung dope nasida hurang tiki nasida lato mangion hatami ali Tuhan alai paingot Tuhan asa masihol nasida Tuhan lau pajonokon diri nasida tu adopamu na badiai. Jalan apos dorohan nami songon hamina tua-tua pasu-paso mematutu aka ulon nami saluhutna ajar hami ali Tuhan lau mamake pasu-pasumi tu na mangulahoni Tuhan lau pature-turehon keluarga nami ganu marsada-sada jala ajar hami Tuhan pasahaton hamolaten ni rohanami to depa munabadei
Allahu boto kami saluhut na pasu-pasumi sian hodo ali Tuhan. Marharoro sian hodo ali Tuhan. Alani patau mahami Tuhan pasangap honho berhite akahamole Tuhan ni rohanami. Ali Tuhan di bagasan tikiope hu pasat hami todo pamunabadi akaparhala domi ali Tuhan akan nang pinilit mi di tonga-tonga ni huriamon Tuhan ula-ula namet met dohami ali Tuhan alai moloto dimido na mangula di hami terbaik kami mangula honi Tuhan obar tulo meniroham sok songoni Tuhan naposomi dari bagasan parsahiton amang sitorus amang purba nang amang pakpahan pele Tuhan sitoktong pena sida di bagasan na peak di podoman na sida li Tuhan surdukon matanganmu nasun pasu-pasui la masu-masu pamatang na sida masu-masu akaubat na saat pamatang na sida Tuhan asanggiat makorhoni pakorhai pason di nasida boy nasida Tuhan di namanguduti akaulon nasida tarlumowiman na pasangapho jalap urupi akka keluarga saluhutna dinalapature-ture akka amanami ali Tuhan unang ma Tuhan alangas nirohami holong mi Tuhan pasahat to ke keluarga asa di bagasan holong nasida Tuhan merawat akka amanami jalapat tupa ma Tuhan akan naporlui akan narikoti jalasian hodo saluhutna Tuhan pasu-pasu dan nasahat nasida ali Tuhan di bagasan tikiope akka ruas nami mungkin adi bagasan akan nahurang hipas ali Tuhan upasat hami matu tangan muna badiai toktong ma Tuhan hona masu-masu akka ubat tang sipanganon sinumon nasahat tua matang nasida asanggiat Tuhan makoron hahipasoni di ngulu nasida ali Tuhan di bagasan tikyon upasat hami matoktong akka yanakon nami now pinalumay honmu tu ganup hami marsada-sada semule na met-met ali Tuhan sa tu na magodang homa namar pumudu-muduhon na sida namar sikola homa toktong na mga lihotodim na badyay tukpe ali Tuhan di bagasan tikyon godang lopes yan na sida mungkin nasoboy lao tu parsikolaan na toktong marsiajar di jabu Tuhan urup yakan atoras ali Tuhan lao membimbing nasida unang loas Tuhan nasida di bagasan aka emosi alai holong mi Tuhan na mangalehon na nilehon mutu nasida lao mengajar-ajari akaya nakon nami ayakaya nakon naside nian Tuhan hulilahami borat do dihalala nasida ala ikon karya jodoh nasida ikon mangajari kaya nakon nasida majaga ya nakon nasida di bagas nasida be alai molohodon na mga leon gogo di nasida ali Tuhan tarbahin nasida Tuhan mangulahoni di bagasan holong dohot las ni roha jala marsangap maho Tuhan di tonga-tonga nasida Tuhan suak songonima ali Tuhan dia kaya nakon nami akan nong tamat na mangalului parkarejoan ali Tuhan Tuhan tuhodo pasaton nami nasida unang marnaloja nasida ali Tuhan alai toktong di bagasan pos ni roha molo di pasahat nasida Tuhan tuho napatuduho nomor Tuhan akaulaon hobar tulau mo ni roham namabain las roha nasida namabain las roha nyakan na tua-tua na tau pasangap ho suak songonima Tuhan aki anakon nami mungkan nang tuk umur na Tuhan dinalau merkeluarga nalau mansaripe Tuhan asiroham patuduho matututu nasida akasirokap to di nasida be ang sanggia Tuhan lamar bungaran tutu buar di bagasan ngulu nasida jalahoma toktong dipuji nasida suak songoni ma ale Tuhan aka mungkin naung malungun Tuhan dia kapariana konon Tuhan naso dapat dopin nasida kan silas ni roha Tuhan asiroham pasu-pasu marumah tanggai ale Tuhan asanggia Tuhan ditikina dihalehetan ale Tuhan patuduhonomu Tuhan selas niroha diganup aka keluargai ale Tuhan di bagasan tikiope hupa pasat hami ma Tuhan tuadu pamunabadiai huria namion ima tutu neng marulang tahun hami marulang tahun huriaon ale Tuhan tutikina neng ro
nunga betutu di prograpon akka huriami Tuhan ahanan naing sipatupon nami alani Tuhan lehon malas ni roha di hami lau manupaki i petabay tutu akka pasu-pasu di hami ganup asa di bagasan las ni roha hami Tuhan pasahaton hamalatian ni roha nami tada ni las ni roha nami Tuhan naunggonop umur ni huriaon Tuhan 30 tahun asi roha bali Tuhan tusongo dia pe bentuk na haduan di nama kelason hami homa Tuhan nama ni roi roha nang pikiran nami jala terlaksanai doho denggan di bagasan las ni roha Tuhan di bagasan tikyon hubuah kami matutu di tangyang nami negara namion di hairahiron ali Tuhan di botohodo Tuhan sudah nasian pamotamu do ali Tuhan imana masa virus Corona ali Tuhan nunga tung busisao kami ali Tuhan nunga tung holsoa kami disadok portibion ali Tuhan Tuhan ajari kami lau mengetusi ia ali Tuhan daku boto kami aha namasa aha alanyaha alai patau mahami Tuhan mengetusi i jalaboy Tuhan kami mengorom diri nami tutu asa toktong kami mangihuton protokol kesehatan yang diatur ni pamerintah nami. Nian tung masegodang donang menderita oleh Tuhan. Masegodang akan naputus yan ka regiona. Jalan masegodang tutu na terlobi mali Tuhan menderita ala nii. Jala godang aka korban ali Tuhan. Alay saluhut na siyan pamotamu dali Tuhan. Alani mangelek mahami ali Tuhan. Salpuhom may siyan hami saluhut na. Asaboy tutu mardalan aka ulaon. Mardalan saluhut na di bagasan las ni roha. Tung aka keluarga aka nang ditadikon ni aka nang jumuluy ali Tuhan. Pergugoy manasida, jala apuli manasida, jala untuk tong las ni roha di nasida, jala boy mga tusi ahan na masay Tuhan tunasinda ganuk marsada-sada. Ale Tuhan di bagasan tikyope, nunga tutu berek kami godang aka nahurang mga tusi di aka kebijakan-kebijakan ni pemerintah. Tuhan urupi kami mga tusi sa luhut nai. Nakpe Tuhan godang aka demonstrasi na di baheni aka yanakon nami Tuhan urupi manasida lau mabayan akan na dumengga tututo negara namion unang manabay aka persoalan ale Tuhan alay padiri madinasida Tuhan pangatusion asaboy nasida Tuhan menahan diri jala mamikirhon ahano porlu silahon nasida ale Tuhan di bagasan ngoluna nang songni di pamerintah nami pele Tuhan sian partibu satu pertoru pele Tuhan leho matutu nasida akka hahipason dohot gogo dohot bisuk na pistaran na sian hoi asaboy nasida Tuhan mengelola negara namnya dohot denggan jala mabuat akka jalan keluar oleh Tuhan tu berbagai persoalan asaboy Tuhan damai negara namyon jala boy tutu sejahtera rakyatna to katikinan naing ro loas matutu negara namyon el Tuhan damai di bagasan panggogomion ni pamareta nami ahiboto hami ali Tuhan pamareta nami aka pimpinani na pinilit mudu Tuhan ali loas hon na sida jongjong alani unang loas da sida Tuhan manggunahon pikiran na sida sadiri alay hagogoom matoktong dipakai na sida ali Tuhan lau manggonggomi hami ali Tuhan di bagasan tikyope upasat kami matutu lingkungan namyon lingkungan di gereja namyon akka rakyat nadong di sekitar onali Tuhan mauleati madihwali Tuhan Allah hidahami Tuhan toktong di bagasan na kondusif dohami mar minggu dohot pertanyaan di bagasan hasonangan nasian hoi setabay matutu akka pasupasum di nasida jala loas mahami itu mardame sonang Tuhan mangula nang di tonga-tonga ni huriamon ali Tuhan hurang malo kami mangidut todo pamuna badai al napas troha nami salhut ne Tuhan radiedo di jolom jalan napas hato mudo tuhami Tuhan hobar tulo meni roham
Pardosa na godang do hamil Tuhan na badia doang goho. Sesama dosa namin na godangi. Asa unang alan ni Tuhan. Gabi pangabati dia kapasu-pasu na nang pasataw mo nipa ito ganup hami. O matangyang elelek namin ali Tuhan. Na husabaon hami hola marhiti anak mo Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tatangnya kumapiliata martangyang mahita. Ali di bata amanamay na di banwa gijang. Horo haroroan ni salut silihulihun na dingkan. Do nasa ulibasa na moliutus. Upasata mi masirang lohom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uwa na husus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa parhasyang hami pilihanon. Pati buluhon harajomu itu ngatongan di huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordib. Asalam hotada hami godang ni silihon lihom itu hami. Asalam girgir hami madok moliate doho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rab mahita mangido di tangiang aliyaman nami. Aliyaman nami na di banua gijang. Say pinurbadia magwarmo. Say Roma harjom, se saut malam maroham di banua tongon sonda di banua gijang, leom matuhami serano hanguluan siapari, se sama dosa nami som panesa nami, di dosa diongan namar dosa tuhami, unang hami tu gitu pangujunan, palua mahami sian pamago, ai hodo na punang harajaun, do taguguon, rodi hasangapon saliling dililing na, amen. Asin rohani Tuhan Yesus Kristus, do tolong ni rohani di bata ama, do parsauran nito di probadia mana mga ramoti, dohot na mamasu-masu hamu sa luhut na. Oras madihita.